prosedur meupeukara keu disabilitas. Mahkamah Syariah Lhokseumawe cukup peduli dengan pemenuhan hak-hak disabilitas dalam rangka layanan. Kesempatan nyoe, izin kamoe sampaikan video layanan informasi tentang cara meupeukara di MS Lhokseumawe. Peukara nyang geutangani bak Mahkamah Syariah Lhokseumawe antara laén cerai, dispensasi kawin, isbat nikah, harta bersama, hak asuh aneuk, izin poligami, ngon laén-laén, waréh, wasiat, hibah, wakaf, zakeuet, infak, seudeukah, ekonomi syariah, dan peukara jinayat khusus di Aceh. Barangkasoe nyang na seungketa atawa peukara lagée nyang ka geuseubutkan nyan jeuet neuseuleusaikan bak Mahkamah Syariah Lhokseumawe. Peukara neudaftar ngon cara neujak langsong bak kantô mahkamah atawa neudaftar seucara online bak sistem e-court. Peukara nyang neudaftar langsong, mandum proses jih akan diseuleusaikan bak kantô peungadilan deungon syarat nyang seudeurhana, cukôp neuba e-KTP dan neuseurahkan surat gugatan ataupun peurmohonan, lheueh nyan neulakukan peumbayaran atau bayeue biaya peukara nyang ka lagée geuteutapkan. Khusus keu penyandang disabilitas, na peulayanan prioritas, nombor urot antrean prioritas untuk mempermudah pelayanan bak Mahkamah Syariah Lhokseumawe. Para pihak geumeuhôi lé jurusita atawa peunggantoe jurusita bak persidangan alheuh seuleusai pendaftaran. Meunyoe peukara seucara online, syedara harôh neudaftar akun e-court bak mahkamah ngon syarat neuba e-KTP dan pendaftaran akun e-court teuka geutulông lé peutugas peungadilan. Peutugas seulanjut jih teuka geu-input bak online deungon cara geu-unggah dokumen peurmohonan ataupun gugatan. Óh lheueh seuleusai daftar bak e-court dan neubayeue biaya peundaftaran nyang ka lheueh geuteutapkan seucara elektronik, tahap seulanjut jih pihak geupreh panggilan untuk sidang nyang akan geubri haba lewat akun email nyang ka teudaftar. Proses persidangan seulanjut jih lagée jaweueb peurtanyaan, simpulan, baca putusan, dan penyampaian salinan putusan jeuet seucara elektronik, keucuali peutunjok bukti harôh jak langsong bak peungadilan. Meunyoe tergugat hana beuseudia beuracara seucara elektronik untuk seulanjut jih, maka mandum proses sidang geuadakan lagée biasa bak peungadilan. Seukian dilée video prosedur beupeukara keu penyandang disabilitas bak Mahkamah Syariah Lhokseumawe. Keu info leubeh leungkap lom, jeuet neubuka website Mahkamah Syariah Lhokseumawe.